Dillai Tini Ali broiler karthang Tata pickup agari along pen drugs kenep ponlong. Sorkar pen kepiji atangka bang 130 KPLTR atum pini anta chelonglelang. Non birta angton pen arjusinang. Kedamtang Arkoi nerkep arni Dillai Tini Ali along broiler karthang pon a-Tata pickup agari along pen Dillai police atum pen kakurup kelangdun chari ahut drugs kenepdunlong. Gari number AS01MC4996. Lasonsi Karbi Anglong SP Sanjit Kumar Saikia pen nangpachinidun. Drugs kenep ponlong lake 286 box, 3.5 kg lapen market value lake 18 crores approximately doji pusi nangpachini. Lapen drugs kevan lake Manipur pen pusi nangpachinidun lapen keponji lake Guwahati an pusi nangpachinipon. জনক অৱস্থাত এখন বলেৰ' পিক আপ ভান পোৱা গৈছিলে আৰু সেইখন ইয়াৰে যিটো টীম আছে, সেইটো টীমে চেক কৰোঁতে ফ্ল'ৰত মানে artificial conceal chamber বনাই অনা অৱস্থাত 286টা চাবোনৰ কেছ, তাৰ ভিতৰত হেৰইন বুলি কণ্টেক্ট কৰা হৈছে, ধৰা হৈছে। প্ৰায় 3.5 কিলো ওজনৰ আমি হেৰইন জব্দ কৰিবলৈ সম্ভৱ হৈছোঁ আৰু দুজন ব্যক্তি এই সম্বন্ধে এৰেষ্ট হৈছে। আচ্ছা, গাড়ীখন ক'ৰ পৰা আহি আছিলে আৰু ক'লৈ যাব? মণিপুৰৰ পৰা আহি আছে, বাকী তদন্ত এতিয়া চলি কিমান আছে। টকাৰ মূল্য হ'ব ছাৰ এইখিনি? মূল্যটো নিৰ্ধাৰণ কৰিবলৈ এতিয়া এই সময়ত দিগদাৰী, কাৰণ চবৰে ভেলুৱেশ্যন বেলেগ বেলেগ। তথাপিও এৰাউণ্ড 17-18 কোটি টকাৰ মাল হ'ব লাগে। আচ্ছা, যিহেতু দেখা গৈছে যে গাড়ীখন পূৰ্বতেও ব্ৰইলাৰ কঢ়িয়াই অনা সময়ত ব্যৱহাৰ হৈছে, কিন্তু গাড়ীখনত ছাৰ পূৰ্বতেও এনেকৈ সৰবৰাহৰ কিবা সন্দেহ আছে নেকি? থাকিব পাৰে, সেইটোতো তদন্তৰ সময়ত গম পাব। ঠিক আছে। Non birta angton pen arjusinang. Kedamtang penang an aningkan pen KPLT mate Okchungpran asong khei apharman nangchesonglo. Methang Karbi khei apharman apharman kachesong karjapdun thip pen ongdung atum apiso aso ahem arit che-o kangbop pen ingnam chitim ingphat nangkechek pensi donanglo. Anchot kali, khei apharman nangkachesong pen avi aphik bur pen apran tame chipilo. Bonta penang an aningkan alom pen Karbi Anglong Okchungpran asong nangdolo. Laso ahut Okchungpran asong do-an ta munsam aphan hongvang nangpo pu pen Central Sorkar, Assam Sorkar lapen KAAC atum pen song throk angbong lamdon chetok ponlo. Bonta KPLTR along kedo bang 130 atum ke pini arni anta sorkar pen kipi ponji atangka lakh 320 kelongji aphan tovar chonghong nangbomlang. Tovar chonghong bom pen nonpu anta atangka abang longledetsi ari cheparpulok asonsi nangmandetlo. La-anchot kali, sihong pen sorkar athengno vangdet aphi anta sorkar pen thang akerap ta longdun vangvedetlo. Bangso ajok pini Diphu Club along pherangke amei ingni ponsi pherangke amei padopon. Pherangke amei along kaningje pon ateng ke sorkar pen nangkerapji atangka prapjin pen nangpi nangji lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame arsikjik pen nangchingvaipidun pame nangji pusi pherangke amei along ningje pon. Lasi lahai atangka chelong pen jongsi long pon pulote nelitum asomar aphan ta lo pacharlidunji avarsai long ponpo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Tuliram asar abang nangtoilo je labangso documents joma damlo pu pata nelitum joma damlo, neli loksi betai thomlo documents joma dam. Guwahati along ADGP aphan betai thomlo joma dam. Ako non ta nanghang thubomlang pute betai konsi a documents si kachingrak thupo ke xerox songsi. Lapu an de kosonlo. A kecheng ma joma piklo, a joma piklo. Chokchelang, chokchelang pubom pute. Lasi nelitum ta ning oi duklo, lasi a document singdak dak aning mate original document si la en. Ako nangpipelo, pute nangpipelo pu nangpudak ning Assam sorkar ta lapen Karbi Anglong CEM ta. Nangpachini dani, nangpi pu ma, non ta nangpipedet pu ma ke ining nangpakhang ni. Longlelo, pute longlelo puthip ni. Ya, nangpi te nangpi noi, nangpi nangpi te noi, dareng pu dak ni. Nangpi thilo pu dareng pu dak ni, la chalo, itum aphan ni. Last lo. Lasi Tuliram Ronghang sir aphan sitame chiningri parpiklo, lapen chiningri thuthotlo, alangli nangbor-idunji aphan ke, ako nangpalong lokji aphan ke, alangli alongsi arideng dolo, lapen alangli un-e pu ke chipu un-e, alangli unvekji, lasi nelitum nangsun nakji, lapen labangso nangkesung along ke, nelitum ta kereng avarsai avedetpo, lapen nelitum ta cheklem thai avedetpo, lapen nelitum aphan hajira mujira sitame nangpon bang avedetpo. Lasi non tame itum aphan hajira nangpon bang ave, mayok ta sitame dunlo, nangtum hajira keklem bang kali pu nangpulong ati. Lasi Tuliram sir, Doctor Tuliram sir aphan ta itum chiningrilo. Lasi labangso poisa nangkepelongji aphan ke alangli tame nelitum aphan akam do-an pen sitame nelitum aphan nangklem pinangpo, lapen nangpachun pinangpo. Lapen labangso poisa ta longlok sitame nelitum nepiso eso pen tame nelitum chepangneng-i thekpo, lapen nelitum chelang-i thekpo. Masa.